Етӗрне тӑрӑхӗнче студентсемпе шкул ачисен шырав отрячӗсен регионсем хушшинчи пӗрремӗш форум иртрӗ. Унта 1942 ҫулхи кӑрлачӑн пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн 21-мӗшчен пынӑ Ржев патӗнчи ҫапӑҫӑва сӑнарласа кӑтартрӗҫ. Фестиваль Раҫҫей тата Чӑваш Ен гимнӗсем янранӑ май ялав ҫӗкленинчен пуҫланчӗ. Эрнене яхӑн пынӑ форума Сӑр юханшывӗ хӗррине ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 200 ытла шыравҫӑ килнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ халӑхӑн тӑхӑмӗсене пӗр тӗллев ҫыхӑнтарать. Пирӗн телейшӗн, Тӑнӑҫлӑ пурнӑҫшӑн тылра та, фронтра та вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӑрса фашизма хирӗҫ кӗрешнӗ асаттесемпе асаннесен паттӑрлӑхне асра тытасси, ҫӗршыва вӗсем пекех юратса хӳтӗлеме хатӗр пуласси. Вӑрҫӑ тискерлӗхне тӳснисем хамӑр хушӑрах-ха. Ҫамрӑк шыравҫӑсем паттӑрсемпе курнӑҫса асилӗвӗсене ҫыра-ҫыра илнӗ, тӗрлӗ тӗпчев ирттернӗ. Вӗсем тӑрӑх патриотсем ҫав кунсен ӳкерчӗкӗсене куҫ умне кӑларса тӑратаҫҫӗ. Паян ҫулу такӑр пултӑр. Паянна килмешкӗн ҫулу кӗске пултӑр. Утам кӑра ҫӑкӑран татӑлтӑр. Эх, шурчалам та шурча сирӗн, шаккас вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Ай-хай ыратӑлӑрсем те каяс вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Куратпӑр ӗнтӗ кунта ҫамрӑксем те, аслисем те пӗрле ҫак ҫак пулӑмсене хутшӑнса паянхи пурнӑҫра ӗнтӗ ҫав вӑхӑтри вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пулнӑ самантсене кӑтартса пани вот ҫынсем самаях нумай ҫакна курса, паллах, урӑхла туйса илни ман шутпа питӗ кирлӗ. Ку ӗнтӗ пирӗн пакрах аса асилӗве татах та тарӑнрах туйса ҫав хамӑр кӑмӑлсене татах ҫӗнетсе, паллах, хамӑра вӑйлатма май парать. Форума ҫак вырӑнта ирттерме йышӑнни ӑнсӑртран мар. Кунта пирӗн асанне-кукамайсем чавнӑ Сӑр хӳтӗлев чиккисен ишӗлчӗкӗсем сыхланса юлнӑ. Пилӗк талӑк чатӑрсенче пурӑнса хастарсем ӑсталӑх сехечӗсем, анатомипе эксгумаци урокӗсем ирттернӗ. Слета килнисемшӗн ҫар техникипе 1942 ҫулта вӑрҫӑ хирӗнче усӑ курнӑ хӗҫ-пӑшалпа паллашма кӑсӑклӑ. Совет Союзӗн тата нимӗҫсен кӳмеллӗ мотоциклӗсем, Германи бронеавтомобилӗ, Америка доджӗ, ытти техника вӗсене пурне те 1941 ҫул вӗҫӗнче Чӑваш Енре йӗркеленнӗ 139-мӗш стрелковӑй дивизи Ржев патӗнчи ҫапӑҫӑва хутшӑннине кӑтартма илсе килнӗ. Форумри чи хӗрӳ самант шӑпах ҫав тӳпепе ҫӗре уйӑрса илмелле мар хӑрушӑ ӳкерчӗксене реконструкцилесе кӑтартни. Хаяр кӗрешӳре 12 пин салтакран тӑхӑр пинӗшӗ пуҫне хунӑ, нумайӑшӗ хыпарсӑр ҫухалнӑ. 18 паттӑр ятсӑр тӳпеме хӑпарса нимӗҫсен ҫулне пӳлме пултарнӑ. Вӗсене халалланӑ «На безымянной высоте» юрра ӗнтӗ эпир кашни Ҫӗнтерӳ кунӗнчех юрлатпӑр. Дивизие Хӗрлӗ Ялав тата иккӗмӗш степеньлӗ Суворов орденӗсемпе чысланӑ. Раҫҫейри шырав юхӑмӗн яваплӑ секретарӗ Елена Цунаева пирӗн патриотсен пуҫарӑвне ырласа Чӑваш Енри ҫак опыт ытти регионсемшӗн те тӗслӗх пулса тӑрӗ терӗ. Малалла та ҫакӑн пек форумсене ҫултанах кашни ҫулах ирттерес пирки те паян калаҫса татӑлтӑмӑр. Кунта ӗнтӗ татах та ҫӗнӗ шухӑшсем нумай пулчӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра эпир вӗсене валах ҫирӗплетсе хурӑпӑр. И вара ман шутпа кашни ҫулах ҫакӑнта Сӑр хӗрринче пирӗн ҫамрӑксем, пирӗн чӑваш ҫамрӑкӗсем тата ытти регионсенчен килекен ҫамрӑксем ҫакӑн пек хамӑр хамӑр пурнӑҫ ӗнтӗ патриотикпе енӗпе пуянлатмалли меслетсем тупса, шыраса тупса ӗҫлеҫҫӗ. Малашне шыравҫӑсен регионсен шайӗнчи форумне ҫуллен йӗркелесе ирттересшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Михаил Нагоркин, Святослав Петров.